Nyob zoo cov phooj ywg, hnub no kuv yuav nyem ib phau ntawv rau nej mloog. Phau ntawv no muaj lub npe hu ua Cov Tsiaj thiab Kab, tus sau yog Ntxawm Lis. Nplooj ib. Kuv yog ib tug khe nyob ntawm ntug dej. Kuv yog Xis Ntsuab thiab kuv txawj ua luam dej. Kuv muaj kaug hniav ntau ntau thiab ntse ntse. Kuv nyiam noj txhua yam tsiaj. Thaum kuv tom dab tsi, kuv lub puab tsaig muaj zog heev. Kom tsis txhob los ze kuv nawb, tsam ib ntsis kuv ho tom koj. Nplooj ob. Kuv yog ib tug kab ci liv nyob hauv hav zoov los yog hauv qab pob zeb. Kuv yog Xim Av thiab Xim Ntsuab. Kuv quaj thaum hmo ntuj. Kuv muaj rau txhais tes taw. Kuv nyiam noj lwm cov kab thiab nplooj. Thaum tsaus ntuj zom zaws, tej zaum koj yuav hnov kuv quaj. Koj tsis txhob los ze kuv nawb, tsam ib ntsis kuv ua koj ntshai. Nplooj peb. Kuv yog ib tug twj kum. Kuv nyob hauv hav zoov hauv daim av Africa. Kuv yog Xim Txho. Kuv muaj ob tug kub ntse ntse ntawm kuv lub taub ntswg. Kuv nyiam nyom thiab noj nroj tsuag. Kuv loj thiab muaj zog heev. Kuv txawj siv kuv ob tug kub mus nrau tib neeg los lwm cov tsiaj. Koj tsis txhob los ze kuv nawb, tsam ib ntsis kuv ho los nrau koj. Nplooj plaub. Kuv yog ib tug ntxhw. Kuv nyob hauv hav zoov. Kuv yog Xim Av. Kuv muaj ob lub pob ntseg loj loj thiab kuv tus cov txwv ntev ntev. Kuv tus cov txwv muab tau nroj tsuag rau kuv noj thiab nqus dej rau kuv haus. Kuv plaub txhais ko taw loj thiab muaj zog. Koj tsis txhob los ze kuv nawb, tsam ib ntsis kuv ho tsuj koj. Nplooj tsib. Kuv yog ib tug kab laug sab. Kuv nyob nraum zoov ntawm tej vaj tse los yog txhua qhov chaw. Kuv yog Xim Dub. Kuv txawj cab sab los ntes lwm cov kab rau kuv noj. Kuv muaj yim txhais tes taw thiab ob tug kaus. Koj tsis txhob los ze kuv nawb, tsam ib ntsis kuv ob tug kaus ho tom koj. Nplooj rau. Kuv yog ib tug yoov tshaj cum. Kuv nyob nraum zoov los yog txhua qhov chaw. Kuv yog Xim Dub. Kuv muaj rau txhais tes taw thiab muaj ib tug kaus ncauj ntev ntev. Kuv nyiam nqus ntshav. Kuv me me thiab kuv txawj ya. Koj tsis txhob pub kuv los ze, tsam ib ntsis kuv tus kaus ho nqus koj ntshav. Nplooj xya. Kuv yog ib tug qav. Kuv nyob tom ntug dej los yog hauv pas dej. Kuv muaj plaub txhais tes taw thiab ib tug nplaig ntev ntev. Kuv tus nplaig ntev ntes tej kab me me rau kuv noj. Kuv daim tawv nplua nplua thiab yog Xim Ntsuab thiab Xim Av. Kuv txawj ua luam dej. Koj tsis txhob los ze kuv nawb, tsam ib ntsis kuv ho ua koj ntshai. Nplooj yim. Kuv yog ib tug liab. Kuv nyob saum tej ntoo hauv hav zoov. Kuv muaj ob txhais tes ob txhais ko taw thiab ib tug ko tw ntev ntev. Kuv lub cev muaj plaub ntau ntau thiab kuv yog xim av. Kuv nyiam noj txiv hmab txiv ntoo thiab tej kab me me. Kuv txawj quaj nrov nrov thiab nce ntoo siab siab. Koj tsis txhob los ze kuv nawb, tsam ib ntsis kuv ho quaj nrov nrov ces koj ho ntshai os. Nplooj cuaj. Kuv yog ib tug ntsaum liab, kuv nyob hauv hav av, sab nraum zoov los yog txhua qhov chaw. Kuv yog xim liab, kuv muaj rau txhais tes taw. Kuv muaj ib tug ple ntawm kuv lub pob tw. Kuv nyiam noj txhua yam. Koj tsis txhob los ze kuv nawb, tsam ib ntsis kuv tus ple ho plev koj. Nplooj kaum. Kuv yog ib tug nees txaij. Kuv nyob hauv tej hav nyom hauv daim av Africa. Kuv nyiam noj nyom thiab noj tsuag, nroj tsuag. Kuv cov plaub ua tej kab dub thiab dawb. Kuv muaj plaub txhais ko taw. Kuv txawj khiav ceev ceev thiab kuv tuam muaj zog heev. Koj tsis txhob los ze kuv nawb, tsam ib ntsis kuv ho tuam raug koj. Nplooj 11. Kuv yog ib tug npauj npaim. Kuv nyob ntawm tej chaw uas muaj ntoo los yog tej paj ntoos. Kuv muaj ib tug nplaig ntev ntev. Kuv tus nplaig pab kuv nqus cov kua zib, kua qab zib ntawm tej paj rau kuv haus. Kuv yog xim dub thiab kab ntxwv. Kuv txawj ya. Koj tsis txhob los ze kuv nawb, tsam ib ntsis kuv ho ya los tsaws koj. Nplooj 12. Kuv yog ib tug nab. Kuv nyob thaj chaw uas muaj nyom tuaj siab siab. Kuv yog xim av. Kuv tsis muaj tes taw. Kuv txawj nkag xwb. Kuv tus ko tw co tau nrov nrov. Kuv muaj ob tug kaus ntse ntse uas muaj taug. Nws pab kuv tom tau tej tsiaj me me. Kuv nyiam noj nas tsuag. Koj tsis txhob los ze kuv nawb, tsam ib ntsis kuv ho tom koj.